Yog tias koj xav pom kuv cov video kuv yuav tso tshiab tshiab tom ntej no, thov koj txhob nco qab tsa ntiv tes rau kuv thiab pab share ntawm no rau kuv thiab, thiab nco ntsoov subscribe ntawm no rau kuv. Koj yuav tsum nyem lub tswb no kom tawg. Li no txhua txhua zaus kuv tso kuv cov video koj thiaj li pom. Ua tsaug. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua tus yom, hnub no zoo siab txawm tas nej rov qab los koom kuv pom nyob rau hnub no thiab. Ok, peb los sib ntsib hnub no ces kuj tsis muaj dab tsi thiab yom, tab sis kuv kuj yuav los qhia ib lub app rau nej mus siv na yom. Lub app no yog lub app yus yuav muab ib yam piv txwv tias yus daim duab no yus yuav muab cov duab tom qub qab no na yom, yus yuav muab cov duab tom qub qab tshem tawm es au yus tib tus tib neeg xwb yus ua li cas no na yom. Ces kuv yuav los qhia peb mus ua li ntawd kom peb ua yooj yooj yim thiab tau zoo nkauj rau peb yom. Ces ua ntej no peb nkag mus rau ntawm lub app no na, lub app no yom. Lub app yog lub no yom, lub lawv tias remove background no na. Ces peb lub app no peb mus download nyob rau tom Play Store xwb yom. Peb mus download rau ntawm Play Store no xwb yom, ces peb nkag mus na. Peb nkag mus, thaum peb nkag mus txog ces peb sau hais tias remove no na yom. Background, background ces lawv sau tua nyob li no xwb ces peb tib khoob ham mus yom. Thaum peb khoob ham mus txog ces nej yuav pom lub app zoo yam lub saum no na. Lub app zoo yam lub no yom. Ces nej mus taus rau qhov tiv taab ces tiv taab tau xwb yom, nws download tau xwb, ho kuv lub kuv twb tiv taab tau ces kuv tsis tiv taab li yom. Ces peb nkag mus siv na, peb nkag mus rau ntawm lub app no kuv yuav qhia vib thi siv me ntsis rau nej. Vib thi siv no ces peb nkag mus rau hauv lub app yom, peb tib taum rau na, peb tib taum rau ntawm lub app no yom. Peb tib taum rau. Thaum peb los txog qhov no no ces peb mus rau kab lawv sau tias upload image no na yom. Ok, peb taum rau kab no na. Peb tib taum rau yom. Thaum peb taum rau qhov no no ces peb mus rau kab no. Kab no tau, ho kab ntawm no tau, nyob ntawm nej cov duab nyob rau qhov twg ces nej mus kab ntawd xwb yom. Ces peb tib taum rau, kuv taum rau kab no. Ces piv txwv hais tias kuv yuav mus muab ib thaj duab os, kuv yuav mus muab kuv ib thaj duab hauv no coj los tshem no. Piv txwv hais tias kuv yuav ua thaj no no na. Kuv yuav ua thaj no yom, kuv yuav muab thaj no coj los tshem cov tom nraub qaum. Ok, ces kuv tib taum rau. Ok, nej ntsia na, nws tab tom upload lawm, nws tab tom upload li no tau os, nej ntsia os. Ok. Ntsia na yom, tos me ntsis na. Ok, nej ntsia nws pom li no ces tau li no yom. Nej ntsia li no ces tau li no na, ces peb mus rau qhov lawv sau tias download no yom. Ok, peb mus rau qhov download no ces tau xwb yom, tau li no xwb na. Ces piv txwv peb yuav tawm mus saib thaj duab no saib puas tau no na yom, puas tau no na, peb tawm mus saib ces peb ua li no. Peb tua yom, peb tua tawm mus saib nyob rau tom qhov chaw saib duab. Ces peb mus rau, nej mus nrhiav qhov twg tau yom, tab sis kuv lub ces nws nyob rau kab hauv kawg no ces kuv mus rau kab hauv kawg no. Ces peb mus rau qhov lawv sau hais tias remove background saum no na yom. Ces nej twb pom thaj duab saum yom, peb tib taum no. Ok, thaj no na yom, thaj kuv nyuam qhuav tshem yog thaj no na. Nej ntsia peb taum mus yom. Ok, nej ntsia cov vaj tsev tau pawv tag yom, nws pawv tag, tshuav yus tus kheej li no lawm xwb yom. Ok, piv txwv no yom. Ok, ces xus mus hais tias koj yuav muab koj thaj duab no coj mus rau ib qho chaw zoo zoo nkauj no na. Ok, ces koj mus li no, peb rov qab mus rau qhov qub dua yom, rov qab mus rau ntawm lub app dua. Peb rov qab taum rau lub app no yom. Ces nej ntsia na, nej ntsia peb mus rau ntawm qhov lawv sau hais tias edit ntawm no yom, qhov edit ntawm no na, ntawm tus cwj mem no yom. Peb tib taum rau, peb tib taum rau li no na. Ok, ces nej ntsia os, nej ntsia na. Nej ntsia zoo, kuv yuav ua ib qho zuj zus rau nej saib, peb mus rau kab ntawm no ua ntej yom. Nej ntsia kab ntawm no rau tod na yom, kab no na. Nej ntsia thiaum no na. Kuv yuav taum rau nej saib, piv txwv tias peb taum rau daim no. Ok, peb taum rau daim no ces nej tos, nej saib nws yuav txawv na. Ok, nej ntsia, nej ntsia pem nraub qaum pem no nws yeej plooj plooj yom, pem nraub qaum pem no, pem nraub qaum pem no plooj plooj na. Ces peb taum rau daim thib peb, nws yuav plooj zog li no yom, peb taum rau daim thib plaub ces nws yuav plooj plooj li no thiab. Ok, peb rov qab tau daim tom kawg nkaus no ces nws zoo no yom. Ces nej ntsia qhov no yog qhov thib ib, ces qhov thib ob ces zoo no thiab na. Lawv muaj ib co duab zoo zoo nkauj nyob rau ntawm no peb yuav xaiv lawm yom. Cov ntawm no na, nej ntsia qhov no, nej ntsia qhov ntawm no tod na yom. Nws tseem muaj ntau ntau nyob tod ces peb yuav swb mus swb mus ces yuav muaj ntau ntau nyob tod na. Ces nej ntsia, kuv ua nej saib na. Piv txwv tias kuv tau rau thaj thib ib nyob ntawm cov ntoo ntawm no yom. Piv txwv tias kuv tau rau thaj thib ib, kuv yuav tau ib thaj zuj, thaj no tag kuv yuav tau thaj no rau nej saib zuj zus na. Ces kuv yuav swb mus, nej saib piv txwv kuv tau rau thaj thib ib no, nej ntsia os. Ok, nws pom li no yom. Nws pom li no, thaum koj tau rau ntawm no ces koj rov qab ntsia sab saum no. Koj ntsia sab saum no nws yog thaj duab es nyob rau ntawm daim ntoo liab liab, nws yuav muaj qhov plooj zuj zus thiab qhov zoo yam kws thaj qub puas tab yom. Peb tau rau thaj thib ob ntawm es qhov no na. Peb tau rau thaj thib ob, thaj thib peb, thaj thib plaub no seb nws yuav txawm li cas rau nej ntsia na yom. Peb tau rau, nej ntsia tom nraub qaum na, tom nraub qaum no plooj na yom. Tom nraub qaum cov duab tom nraub qaum no plooj plooj lawm tab sis yus tus neeg tsis ua cas li. Peb tau no, nej ntsia nws plooj zuj zus lawm yom. Tau rau qhov no, nej ntsia nws plooj plooj lawm na yom. Nej ntsia nws plooj zoo zoo nkauj li no na. Peb cov duab zoo nkauj peb ua li no ua yooj yooj yim xwb yom. Ces peb, ok, xus mus tias peb tsis au thaj no no xav yom. Xus mus tias peb tsis au thaj no no ces peb yuav mus siv thaj no no xav yom, peb xav pauv li no. Ces peb tib tau rau, ces nej ntsia, ok, nej ntsia tom nraub qaum no nws txawm li no thiab na yom, tom nraub qaum no na. Nej ntsia tom nraub qaum no nws txawm li no ces tam sim no ces thaj duab nws twb nyob rau qhov tom no yom. Ces kuv yuav muab pauv los rau tom no, ntawm no nej saib na yom. Ces peb pauv rau thaj no ua ntej. Nej ntsia pem nraub qaum nws pom tseeb zog, pom tseeb zog. Li no ces pom tseeb lawm na yom. Ces ok, zoo li no xwb yom. Ces xus mus peb mus rau thaj, peb muab swb li no mus yom. Peb swb li no mus, nej ntsia na. Ok, pom zoo zoo nkauj li no yom. Ces nej ntsia kab saum no los zoo ib yam, nej ntsia kab ntawm no na yom, kab ntawm no los zoo ib yam na. Thaum nej pauv rau ib daim ces nws yuav tawm ib co los nyob rau sab saum, nej ntsia yom, nej xaiv yom. Nej pauv li no plooj zog, li no plooj, ua no ces plooj zoo zoo nkauj yom. Tab sis mas peb ua rau no ces peb mus rau thaj tshiab yom, peb xus mus tias peb mus rau thaj nyob ntawm nej nyiam xwb na. Peb mus rau thaj ntawm no no xav, thaj ntawm no ua tau yeej yom. Ces peb mus rau thaj no. Nej ntsia, ok, nws zoo li no yom, ces nej kuj tau rau, nws muaj qhov plooj qhov plooj li no yom. Ces qhov no kuv xav tias nej nkag siab ces piv txwv tias peb tsis au no yom, peb mus rau ib thaj cov no, nej ntsia kuv muab swb mus no ces zoo nkauj li no yom. Piv txwv tias peb yuav tau rau thaj ntawm no nej saib na, kuv yuav tau rau thaj ntawm no nej saib na. Nej puas nyiam na? Tib tau rau qhov no. Nej ntsia, ok, nej ntsia nyob rau sab tom nws nraub qaum tom zoo nkauj tas tas yom, sab tom no yom. Sab tom no na, ces peb yuav ua kom qhov tom no plooj thiab tsis plooj ces peb mus no. Peb mus rau qhov thib ob yom, tam sim no nyob rau tam sim no nws nyob qhov no ces kuv yuav ua qhov no, qhov no, qhov no saib nej saib zoo cas na. Nej ntsia, plooj, plooj heev, plooj plooj lawm yom, ces peb ua rau thaj kawg nkaus no. Ces nej ntsia na, nej ntsia qhov no tod na, nej ntsia qhov no tod tseem muaj ntxiv ntxiv nyob ntau ntau tom no ces kuv mam swb rau nej ntsia xwb yom. Ok, nej ntsia na, muaj ntau li no nej nyiam li cas. Piv txwv tias peb tau rau ib thaj ntawm no thiab xav. Thaj no nyob rau ntawm snow na yom. Peb nyob rau ntawm snow ne, kuv twb nyob rau cov hav snow ces zoo nkauj li no yom, ces peb ua yam ua li qub xwb na, peb ua li no mus ntau ntau na. Lawv muaj cov no rau peb xaiv yom. Ok, lawv muaj cov no rau peb xaiv na, muaj rau peb xaiv ntau heev. Piv txwv tias kuv yuav muab xoo hloov los nyob qhov ntawm no no xav. Ok, nej ntsia, es nws twb nyob rau tom teb chaws zoo nkauj li no yom, ces kuv yuav muab pauv, kuv yuav kho kom cov tom nraub qaum no nws ci ci zoo nkauj yom, ces kuv ua li qub thiab. Mus rau kab no, mus rau kab thib peb, mus rau kab thib plaub no no yom. Ces nej ntsia kab ntawm no, kab no na, kab peb kab kuv ua ces yog kab no na. Ces peb mus ua tua yaj kab hauv no thiab no na, tab sis mas kab saum no tseem tshuav no ntau tod tsis tau tag yooj yim os, tshuav ntau na. Ces peb mus ua kab hauv no rau nej saib yom. Ces nej ntsia, peb taum los rau kab ntawm no. Nej saib tom nraub qaum tod twb txawv na, ces koj saib kuv taum rau kab daim thib ob. Nws dawb paug li no yom, kuv taum rau daim liab liab, nws liab liab li no, ok. pauv xim li no mus na yom, muaj zoo nkauj heev na, saib koj nyiam xim twg koj ua xim ntawd xwb yom. Ok, nws zoo li no na, zoo nkauj tas tas yom. Tej tug kuj paub lawm, tej tug kuj tsis tau paub. Nws zoo li no yom, ces piv txwv hais tias peb rov qab ua los rau thaj, puas tab kuv nyob saum no na yom, thaj kuv nyob saum no kuv yuav mus qhia nej muab npas thwv cia yom. Piv txwv hais tias peb mus rau thaj saum no, thaj no los thaj nyob rau ntawm cov vaj tsev thiaj zoo nkauj yom. Nyob ntawm yus nyiam thaj twg ces yus xaiv thaj ntawd ntau heev li na. Yus nyiam thaj twg ces yus xaiv thaj ntawd xwb yom. Kav liam piv txwv tias kuv lam ua thaj no no xav ces piv txwv tias kuv muab ua rau qhov thib ob kom nws plooj nws tsawv li no yom. Ces txhob maj yom, txhob maj npas thwv ces tshuav ib qho ntxiv kuv yuav qhia nej na. Txog qhov no, yog hais tias nej tsis nyiam cov uas lawv muaj na, cov no yog cov no na, cov no, cov no thiab cov saum ntej no yog lawv muaj los rau peb xaiv na yom. Tab sis yog peb tsis nyiam, peb yeej muaj peb ib co duab zoo zoo nyob tom xov tooj lawm, peb xav muab cov tod los rau tom nraub qaum, peb xav muab peb cov xov tooj zoo zoo los rau tom nraub qaum tom no puas tau? Tau kawg yom. Peb mus rau qhov no, peb mus rau qhov lawv sau hais tias, nej ntsia qhov no, select photo xwb mas. Qhov no yom, qhov lawv sau tias select photo no na yom. Peb mus rau kab no, ces piv txwv peb tom mus rau qhov no, ces kuv mus rau qhov no, ok na. Ces xws mus tias kuv yuav ua thaj ntawm no no xav yom. Kuv yuav ua ib thaj, kuv yuav ua thaj dej hiav txwv no. Thaj no yog kuv download tom Facebook los na. Ces kuv ua thaj no, piv txwv tias kuv taum kiag rau yom, kuv taum kiag rau thaj no. Ne nej ntsia os, ok, nej ntsia na. Thaj ntawm no na yom, cov duab tom no nws yuav hloov lawm na yom, cov duab no nws yuav hloov lawm, nws yog cov, yus cov duab yus thaij xwb, yus xav kom mus nyob rau qhov twg ces ua rau qhov ntawd xwb. Ces piv txwv hais tias kuv mus rau kab thib ob no, ok, ces peb yuav npas thwv, ces peb yuav npas thwv cia li cas no na yom. Peb npas thwv cia ces peb mus rau ntawm qhov no na. Peb mus rau saum no yom, tus khawj mam saud ces peb taum rau. Ok, ces peb mus rau qhov no, peb mus rau qhov download image no yom. Peb mus rau kab ntawm no na, download image, peb muab npas thwv cia, peb muab download cia hauv peb xov tooj no na yom. Ho kab saum no ces peb muab share, peb muab share rau tom peb tus Facebook los tias peb tus page los peb tus Messenger los tau. Ces peb mus rau kab download ntawm no na yom. Ok, ces nej ntsia zoo li no ces tau xwb na yom. Nej ntsia na, nej ntsia tej no zoo nkauj thiab xab aj li no yom, nyob rau tab tom no na. Ces xws mus tias li no, li no puas tau txaus, tsis tau txaus thiab yom no ces peb nyiam ib qho ntxiv thiab peb nyiam kom sau sau ib co ntawv rau ntawm tej, peb nyiam kom sau sau ntawv rau ntawm tej no, sau ntawv rau no, sau ntawv rau no, peb yuav mus sau qhov twg no ces yom, peb ho tawm mus na, peb mus saib thaj duab no puas tau npas thwv lawm yom. Ces peb tawm mus, peb mus saib ntawm cov duab saib puas tau npas thwv lawm no, ok. Ces nej ntsia na, nws twb npas thwv lawm nyob rau ntawm no na yom. Nws twb npas thwv lawm nyob rau ntawm no na. Nws twb npas thwv lawm nyob rau ntawm no los nej ntsia na, zoo nkauj li no yom. Ok, ces txwv peb mus sau ntawv rau yom, ces peb mus rau ntawm lub app uas lawv sau hais tias no na, nej ntsia na. PicsArt ntawm no, lub PicsArt ntawm no yom. Yog leej twg tsis tau muaj ces mus download thiab. Mus download nyob rau tom YouTube uas tsis, mus download nyob rau tom, yog leej twg tsis tau muaj no ces mus download nyob rau tom Play Store ib yam nkaus thiab yom. Ces peb taum mus, peb tib taum rau lub app ntawm no, ok. Ces peb tos me ntsis. Ok, ces qhov no lawv qhov khos xab nas xwb ces peb muab tua khawb maim khu rau no. Ces nej ntsia na, thaum peb los txog qhov no na yom, ces peb mus rau qhov no na, tus khawb maim npuaj no na yom. Tus khawb maim npuaj qhov no na, qhov no na, peb taum rau qhov no. Peb tib taum rau. Ces peb taum rau qhov no no ces nej ntsia thaj duab kuv nyuam qhuav ua tau dhau tau yog thaj no na yom. Thaj duab kuv nyuam qhuav dhau tau yog thaj no. Ces peb tib taum rau qhov no lawv khos xab nas yom. Peb tib taum rau ces nws los li no na yom. Ces peb yuav sau ntawv ces peb mus peb swb cov ntawm no, peb swb cov ntawm no, swb mus li no, swb mus li no yom. Peb swb mus no, pom qhov lawv sau tias text ntawm no na, nej ntsia qhov no na yom, qhov lawv sau tias text ntawm no na yom. Ces peb taum rau, peb tib taum rau ces piv txwv peb yuav sau hais tias tus hlub kuv nco nco koj no na, tus hlub kuv nco nco koj. Peb sau tias tus hlub kuv nco koj, kuv nco koj no na yom. Peb sau li no, peb sau tau qhov no no ces peb mus rau saum no na. Mus rau saum lub no yom, lub khaj mam saum no yom. Peb tib taum rau, ok, peb taum rau ces nws los li no yom. Ces peb muab swb, peb muab rub li no kom loj na. Peb rub li no, rub li no peb rub nqis los ces nws loj. Ces peb rub no ces nws dav no yom. Peb rub li cas los rub, nyob ntawm yus siab nyiam ces yus rub mus li ntawd yom. Qhov peb lem no ces lub saum no, qhov peb yuav muaj tsab ntawv lem ces lub qhov no. Peb lem no yom. Peb yuav lem kab ntawv kom tig no los tau no yom. Ok, kuv tus hlub kuv nco koj no na. Peb yuav sau cov ntawv rau qhov twg tau peb muab cia saum tej no tau yom, ces peb yuav pauv xim cov ntawv no ces peb mus rau qhov lawv sau hais tias color no na, ok. Qhov lawv sau tias color nyob rau twg ne ploj. Peb mus rau qhov lawv sau hais tias, txhob maj. Peb mus rau qhov lawv sau hais tias color no yom. Qhov ntawm no na nej pom na. Qhov sau tias color no yom, peb taum rau. Peb tib taum rau ne, ok, ces cov xim nyob no na yom. Cov xim yog phab pawg no tom na, phab pawg no no tom. Ces koj swb no mus los tau. Ho tsis li los nyob rau ntawm lub ntawm no nws yeej muaj xim ces koj pom ntawm no xwb los tau. Piv txwv tias peb swb mus yom, ne, ua no kuv pauv xim dub, tus hlub kuv nco koj, pauv xim no, pauv xim liab, xim liab, xim dab tsi los tau nyob ntawm yus nyiam na yom. Ces piv txwv kuv ua xim liab no xav, tias xim dab tsi thiaj phim na. Piv txwv tias xim xiav no phim dua no xav yom. Piv txwv tias xim xiav no phim dua ces kuv ua li no ces kuv, ces tshuav ib qho thiab yom, ces piv txwv tias nej nyiam tus xab tais ntawd nws zoo li cas no ces peb mus rau qhov no thiab na. Peb mus rau qhov lawv sau hais tias, nej ntsia na, font no na yom, qhov font kuv khij no, kuv khij tus nruab nruab no, nej mus rau qhov no, ces peb tib taum rau na, ok. Ok, ces cov xab tais ntawd yog cov no na, nej swb mus li no ces nws pauv rau nej a ta no mas, nej swb mus li no, swb mus li no xwb na yom. Ok, ces ntau heev na, tab sis mas kuv lam ua tus yaj nej, nej mam xaiv qhov twg nej nyiam nej ces nej ua ko yom. Ces peb tib mam thwj li no, ok na. Ces xus mus tias li no ces kuv au, piv txwv tias kuv au li no xwb na yom. Ces peb npas thwv cia, peb tsis kho li yam ntxiv, tseem muaj chaw kho li yam tab sis thaj no peb ua li no xwb rau qhov tias peb ua los ntev ntev thiab ces nqis noj sij hawm ntau ntau ces tsam nej laj laj saib thiab ces cia rau zaj tom ntej kuv mam los ua qhov tshiab. Ces zaj no peb yuav tsum ua qhov sau ntawv thiab pauv cov duab tom qub qab li no xwb yom. Ces peb yuav muab npas thwv cia no ces peb mus rau saum no na, nej ntsia na, peb mus rau saum ntawm no, thov txim ntau yom, peb mus rau saum saum no na yom, muaj ib tug dawb dawb saum no na. Ok, peb mus rau saum tus dawb dawb no. Ok, peb mus li no, thov txim, nws pheej qhov qhov xab nas ces yog em no yom, ces peb thawm, ces peb mus, thaum peb taus rau saum peb los txog qhov no no ces peb mus rau qhov save qhov no yom. Lawv sau tias save, ok, npas thwv no yom, ces peb muab save li no cia na. Ces peb mus qhov no ces peb ho mus rau kab qhov no thiab. Ok, save qhov no thiab. Ces peb tib taum li no. Ok na, nws ho qhov xab nas yom. Ces peb los txog qhov no ces peb mus rau kab thib ib saum no, save rau peb cov chaw saib duab, save, share rau Facebook, share rau WhatsApp, share rau Messenger, share rau lwm yam ntxiv. Ok, ces peb muab share rau peb qhov chaw saib duab, peb tib teg li no na yom. Ok, ces like xwb na, like xwb yom, peb tawm mus saib puas like, peb tua no na, peb tua li no, peb tua li no mus saib puas like no yom. Ces peb mus rau ntawm peb qhov chaw saib duab na. Nej ntsia, ok, laib no yom, nws nyob rau ntawm no na. Kuv npas thwm ob peb lwm ces nws thiaj li ob peb lwm yom. Nyob rau qhov no xwb yom ne. Ok, ces li no xwb yom, zaj no kuv tsuas ua los xaus li no xwb. Yog tias leej twg tsis nkag siab qhov twg no los ho sau ntawv nyob rau hauv qab no tau na, kuv mam los qhia nej. Sib ntsib dua, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus.